bez filtera, bez žurbe. Samo stvaran život onakav kakav jest. Dobrodošli u novi vlog, gdje dan provodim čistić kokošinjac, dijelim s vama korisne savjete o kokama i pripremam iftar s majkom za prijateljice koje će večeras doći. A pridružuje nam se i još jedan poseban gost. Evo mene u kokošincu, pila da odrastaju, ovi legu jaja, sad ću vam pokazati nešto od cvrke. Znači cvrke puno jaja imaju, ne znam da onda prodajem ili da ležem, vjerojatno ću izleći pa onda prodati. Eto mog malog gospodina, Lucifer je mnogo dominantniji od njega i pilat koja sam nedavno izlegla svi liče na Lucifera. Imaju ovakvu krijestu, bradu i nemaju repove. Evo mali gospođe. I ona ima neobičnu krijestu. Evo ga ulazi kralj kokošinca. Ide. Dođi Ogi, ajde. Mnogi me pitaju za rase koje držim. Ovo mi je definitivno najdraža rasa od svinji, Izabel Federer. Na početku sam rekla, kulturne su, ne prave nered, nježne su, mirišu, one su ko mali pomeranac, što se tiče pasmine. Vidi kako su lijepe, mašala. Sad ću očistiti ovaj boks ovdje kod svilenih koka. Ne znam kakva je to logika, ali od kako sam počela puštati koke napolje da pasu travu, primijetila sam veliko smanjenje nosivosti. Nekad sam mogla nakupiti 7 jaja dnevno, a neki dan sam došla i zatekla samo jedno jaje u gnijezdu na večer. Čitala da je to vjerovatno utjecaj stresa na njih, pošto izlazak na travu prvi put loše se pokazao, loše utjecaj imao. Ovo je od one kokice Šabo. Evo je ovdje. Jedna zanimljiva priča o njoj. Nju su... Vidjet ću ovaj da me tuče. Čuvaj me, Lucifere. Kad sam kupila ovu koku u tešnju, aman jarabi. Ove moje su je toliko tukle, treba je dug period da se privikne na nju. Imala je skroz zatvoreno oko. Dođem ja, gledam je, ma rekao, oporavit će se onako Bog da. I onda jedan dan dođem i vidim da joj je krvavo krilo. Kako je brisala oko, toliko je napravila iritaciju, znači da je počelo krvati oko. Unesem je u kuću i 3 sedmice sam je liječila. Mazala medom, čistila kamilicom, toplom vodom, neke kreme koristila i hvala Bogu. Oporavila se. Njima ću očistiti jer je najlakše. Nije veliki prostor, a oni zahtijevaju čistoću. Ovdje imam 2 odrasle koke i 2 odrasla horoza. Imam jednu nosilju, ova druga ne nosi jaja. Na kraju mene živa i zdrava. A jaja će biti tako Bog da, do jeseni. I ovi mali treba da pronesu. Kupila sam onaj šampun. On je protiv ušiju. Volim ih poprskati jer to u stvari miriši čistoću, spašava ih od tekniti, grinja. Takove svilene koke preporučivo je kupati jer one imaju takvo perje da ih je teško sačuvati od tekniti. Tekut je vrsta vaške koja napada kokoši, najčešće navečer i pije krv. Sedmično se izježe par stotina do par hiljada ušiju u kokošincu i na kokama. Malo ću im staviti prijevne jer mi je potrebnije za pilke koje će se uskoro izleći. Ima neko stavlja slamu, ali u mene se kokoši dave slamom, vole da jedu. Male gospođice. Mala pazi, pa je prva svilena koka. Ima 2 gospodina koji je čuvaju. Ovo je malo zafrkaniji. Gandalf
Dobio ime po čarobnjaku iz Gospodara prstenova. Ima bradu ko on i sivo odijelo kao Gandalf. A ovo je Seifo. Seifo znači mač, to sam navela u jednom videu. On, kažu, nije čistokrvni svileni horoz. Razmišljala sam prodat ga, ali sam odustala. Jer sam shvatila da ga mogu ukrstiti sa ovim kukama i dobiti neku potpuno drugačiju rasu kuke, koja će vjerovatno biti tražena među mnogim ljubiteljima živine. Ovaj mačak je baš plašljiv, nije ko Maki, ima strašne oči. Ali, vidi ga. Boze dog. Privodim dan kraju, ali hoću da pripremim prostor u kojem ću držati prepelce koje će se izleći za 3 dana. U ovome sam držala hrčka nekad davno. Sada to koristim za novo izležene piliće. Odozgo ima i poklopac, ima i točkiće, tu držim u kući. Papigice moje. Kaže mama, ti zapusti papagaja s kukama. Ne, nisam. I dalje su papige moji prvi ljubimci koji će uvijek ostati u sjećanju. Čekaj kako je bilo. Njemu sam Pero dala ime. Izgleda da je našo partnera. Postavila sam i 2 veća gnijezda. Zašto je ovo neće unutra. Ima jaja. Ajde, spavanje. Eto vidiš kako njima se ovdje lijepo. Milina. Gamice mali. Svilene koke imaju plave uši i crnu kožu. I gasim, znači, svjetlo da koke spavaju. Ovaj video snimljen je dan prije iftara. Kad sam ušla u kuću, poželjela sam nešto slatko. Napravila sam desert od sastojaka koje sam imala. Slatko vrhnje, šećer, kokos, bijela čokolada i malo griza. A malo sam dodala i mljevenog petit keksa koji je dao još bolji ukus. Evo, bliži se kraj inkubaciji prepelica. Danas je 15. dan i od danas prestaje okretanje jaja, a vlaga se povećava na 70. Sva tamna jaja znači da su plodna. Pošto prepelica je tamna i ljuska i teško je vidjeti plod koji se razvija. Ima ih nekoliko koja su prazna, to sam neki dan provjeravala. 5 jaja nije plodno. Stavit ću ovu krpicu, to jest stavak stare majice. Jer kad prepelice izađu, ovo dole je klizavo i mogu im ostati krive noge. Sve ću ovo ovamo staviti, da mi je lako pratiti. Ovo vraćamo. Evo, dosut ću još malo vode, kako bi vlagu povećala na 70%. 75 mislim da je maksimalno, jer visoka vlaga tako uginu pilići. Ako Bog da, za 2-3 dana očekujem cvrkute, možda čak i sutra navečer. Male prepelice baš rano izlaze iz jaja. Eto tako izgleda jaja od kineskih prepelica. Koristim još jedan dodatni termometar. Ovo je digitalni na baterije, jer ovaj nekad nije tačan. Evo svilena koka snijela jaje. Tamam za koji dan palim inkubator. Danas je prelijep dan i idealno je vrijeme za čišćenje kokošinjca. Redovito održavanje prostora i boravak koka i pilići je ključno za njihovo zdravlje. Zato ću danas
očistiti staru stelju, očistiti pregrade i zaštititi kokošinjac od zlih nametnika, to jest grinja i vaški, eko šamponom iz poljoprivrede. Prvo ću znači izvaditi staru stelju. Vlažna i prljava stelja može dovesti do razvoja bakterija i gljivice i bolesti poput bumblefoot, to jest kad koka ima infekciju stopala. Dok čistim, pazim na vlažan mjesto, jer kokošinjac uvijek treba biti suh i prozrak. Dobra ventilacija pomaže u sprečavanju respiratornih bolesti. Vi bebe sad izlazite napolje. Po ovom se vidi da je baš mlada kokoš, zovu momče da je Horis. Evo sad znači pokupim jer ne se mami na vrh. Jer gnojivo od kokoši je baš kvalitetno i gotovo sve uspjelo. Večeras, ako Bog da na iftar, dolaze mi dvije prijateljice, Amela i Lejla, one su iz Kalesije. U jednom videu kojem sam kupovala ove silene koke, možete vidjeti jednu i drugu, jer je Lejla veliki ljubitelj životinja. Obećala sam joj pokloniti nekoliko malih piladi i usput kažem kad dolaze, mama ih je pozvala na iftar. U ovu sam sad stavila par čepova eko šampona, koji je prirodni šampon za suzbijanje tekući kod kokoši. Obično se kriju u šupljinama drveta, u zidu, u slame isto, jer slama je veoma dobra podloga za razmnožavanje njih. Ovako ću sada poprskati. Čitav znači ovaj prostor koji oni borave. Inače ovo treba raditi kad su koke puštene vani, a pošto su moje koke nezahvalne, radi ih ostavljam unutar. Sad je znači vrijeme da i njima popršćim zaštitu. Ovdje će za koji dan da se izlegu mala pilad, pa ću i ovaj ovdje prostor očistiti. Evo piljevine koju mi je mama kupila. Imam još 2 vreće, zada su one mokre. Čime ja tu hranim svoje svilene koke? Ona najviše vole sjemenke u zrnu, na primjer pšenicu, ječam, kukuruz, voli da jedu grašak i suncokret, a također sam neki dan i samljala nekoliko žitarica jer vole izrobljeno plus su mlade i lakše im organizam to vari. Ovdje imaju znači 2,5 kile, naspram hrane bude im par dana. Oj, lupim je, vidi moje duse. Vidi moje duse male. Lepojka. Oj, ne dam ja tebe. Ona me nasijaja. Hvala joj. Znači, prvo ću istresti suncokret, grašak, ječam, pšenicu, kukuruz. Znači, ovdje imam malo više kukuruza. A ovdje je zdrobljena ili mljevena hrana koju je preporučivo davati mladim kokama. Evo znači hapa. Hopa.
Još mi preostaje da im naspijem svježu čistu vodu, ali prije tog da očistim njihovu policu. Za njih koristim malu keramičku posudicu jer njima baš čisto mijenjam vodu. Lako ju je čistiti, bakterije se teže stvaraju, koke su zdravije. Koristim naravno i deterđent siguran za životinje. Nekad im sipam vodu s česme, a najčešće sipam iz bureta u koji dodajem vitamine. Sad duše male jedu hranu. Najčešće vidite biraju žito. Gospodin Sejfa. Njeg niko ne voli. Uvijek je jadnik sam. Ovaj put se potrafila baš sitna piljevina. Bijele trave. Suha trava silno istuje. Eto, vidiš što ti je lijepo. Ona ima 2 godine. Pilić koji su se izlegli imaju pernate nogice. Oni vole prašinu. Evo ima jedan miks hrane. Eto, sad moraju biti sretne i davati jaja, jer imaju sav ugođaj koji im treba. Iskreno, najteži dio mi je čišćenje malim pilićima, jer s njima se baš mora biti pažljivo, neće da se sklone s kamere, kod njih je najveći nered. To vam neću sad snimat, već samo završno kako izgleda nakon čišćenja. Evo kako je ispalo na kraju. Kokošinjac je sada čist i siguran za koke. Održavanje prostora na ovaj način pomaže u prevenciji bolesti i osigurava sretnije i zdravije koke nositi. Ako vam se sviđa ovakav sadržaj, molim vas da ostavite like, komentar. Na 250 stepeni. Sad ću da nasiječem krompir, da pripremim da ga mogu uvaljati u ovu prezlu dok se piletina peče, pa ću onda da pripremam sastojke za jednu finu čorbicu. Evo ja imam i pomata, ali sad će se ona hladiti ovdje. Evo nas mi spremamo. Da budu jele burek, kažu koliki je luk. Neće to se primijeti jer ja to malo prepržim. Možeš ga u sjecko, Jana? Neću, hoću malo da prepržim, a lepši miris. To jest. Treba otprilike 20-30 minuta. Ako opet krenu, znači doći u bingo u 5:30, koliko već? 5:40. I onda dok obave što trebaju, nešto će da uzimaju. Dok dođu, bit će 6 sati.
ćemo Milinek meni. Ja sam rekla da s omladinom mi je večeras iftar. Made biš. Jesam bogat. Made. Pa nemoj, volim ja ovako curce fine, znaš. Ja, fine. Nutar šta je Mina čini. Mrkvicu ti neću ovu. Da mislim kako ja mrkvicu. I nasjeskati obuliti. Ja, ono onako lupće, znaš. Pađajna dati. Nek se malo vitaminiraju. Jel da? Tako je. I zekonjama. I kokoškicama. Viš kako to Mina profesionalno. Je li proključala? Ja. No tapite. Evo, pri samom kraju kuhanja ja ću dodati malo bamije. I jednu šaku graška. Ovdje imam karfiol i kukuruz. Možda prljak tanjiricu. Znaš kako će biti ono šećer od mašci. Selam alaikum. Alaikum selam, curice ma... Ja, to za mene. Za lijepe moje lutke, ali niste trebali. Hvala vam. O, ljubim je. Jeste mi dobro? Dobro smo kako smo, mi smo odlični. Jeste li? I mi smo mašala. Vidi se na Jel da vidi se? Tegmo. Ništa, evo. Kako smo ustali da nešto lijepo na njoj govori. Malo vode, malo toga, jasno. A to kako kašu? Pa ja. Haj, Boru! Sead je jedan od najboljih prijatelja mog brata koji se pridružuje iftaru. Moj brat je sada u Hrvatskoj, otišao je da radi. Žao nam je što nam se ne može pridružiti. Nema veze, nema tu niko. Sad će reći, joj, seo, jel da? A moru sam reci ispunit tvoju zapovijest, jel da? Jesmo, mašala. Tebe nešto volim, zato što si fino dijetu, pametno. Što je ovo? Gledaj, lepina. Sad će kafica. I ono, život je sladak, pa... Joj, pa gdje će slađe ovdje? Ne treba mi. Oj, beba. Prišao od pile.
Tamo ako je ova veća, ova manja možda je ugroza ukopaš. Ja. Hoćemo ovu malu. Hajde. Ima veliku krijestu. A šta je tu, cvrka? Cvrkica, ja, šabo. Hajde stavi. Joj, on ima drugačiji skroz greben, vidi ovo. Šta je tu? Ne znam. Ona je sve izlegla druga u inkubatoru. Nisam to Ova jedno. prva, ova druga. Šta je jedno, ostav sve puna. Ne, već imam i bona. Jesu to sve cvrke? Sve cvrke. Ajde. Te da i snimiš. Hajde, čekaj. Ajde. Vidite li mi ga sjelca? Znači, četvorka. Šta je? Hajde. Hajde, čao. Vi prevrnuli ovo što se sjedi na to.